siyak ti silaw ti lubong, umay kayo surutenda, ket awan tunti nasip ne na pagnaa. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ita nga aldaw, intay ilagip, dagiti amin niya mamati natayen, nang nangruna dagiti kakabagyan, dagiti napatag iti biyag tayo, kastamot dagiti kararwa, minatay nga awanan makalagip ang mga kararag kadakwada. Agtalag tayo iti Diyos, nga iso itinangtad ti amin, namnamaen tayo, datay amin, agsubli tayo tumatlatin kankwana. Tapno nga may kari tayo makita, dito yung nasanto na panagday tayo, bigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi kan managayat. Nga tayo amin ko na tayo, agkonpesarak, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo at kakabsat sa o aramid kan liway ko, basol ko unay. Iso nga agpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo mat kakabsat, ta ikakaasid akkuma iti Apo tayo a Diyos. Kasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Apo mga sika, Apo mga sika, Apo mga sika, mga sika, Kristo mga sika, Kristo mga sika, Kristo mga sika, mga sika, Apo mga sika, Apo mga sika, Apo mga sika, mga sika, when na po mga sika. Kumararag tayo. Denggam kad Apo dagiti dawdawat mi, ket iti panangiturong mi, ti pamati mi iti anak mo anagungar kadagiti matay. Ipaay mo kadi amapasengkedan ti inanama mi, ti apagungarim tumat dagiti adipen mo nga ikakaasi mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios ngagnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na daw iti may kadwa a libro dagiti Makabeyo. Ni Judas Makabeyo, ti mangitorturay ti Israel. Nagurur iti kwarta kadagiti tattao na, ket impanda ijay Jerusalem, ti danda ni upat a libra abagi ti perak. Nagserbi daytoy a kasdaton a pakapakawanan iti basol. Inaramid ni Judas daytoy natan-o kabanag, tamamati iti panagungar dagiti natay.
No saan na mamati nga agungar dagiti natay, minamaag ken awan serserbi na kuma, ti panangikarkararag kadakwada. Gapu iti natibker ken nasged a pamati na, nga umawat iti natanok agungguna iti amin amatay, ang nagtalinaed a napudno, inaramid na dayjay a panagidaton, tapno mapakawan dagiti basol dagiti natay. Ti sao ti Apo. Mauwaw to'y kararwak ken ka o Apo a Diyos ko. Mailiwak unay ken ka o Diyos, siyak ti Diyos ko, sika ti Diyos ko. Ket segsegaan na naka ti entero abagi. When mauwaw to'y kararwak ken ka, akas na maga ken natigag adaga. Makita ka kuma iti santuario. May matanga kuma ti bilik ken dayag mo. Nasaysaya at ti diag balbaliw nga ayat mo, ngem ti mismo abiyag, iti kasta, idaydayaw kanto babaen dagiti bibig ko. Agyaman aktuken ka iti unos ti panagbiag ko, itag-ay kuntuken ka dagiti imak iti panagkararag ko. Agpennek akto kadagiti naimas at taraon, ket ikantaktot isiraragsak, ti pagdaydayaw ko ken ka. Ngamin, kanayon at tulungan ket agkantaak asiraragsak, iti salinong dagiti payak mo. Di na ka pagpanawan to'y kararwak, iti kanawam nga imam tapayaen na. Di may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Anya ti makunayo iti daytoy. No kadwa tayo ti Dios, awan ti makabael a bumusor kada tayo. Di na impaidam ti mismo nga anak na, no di ket indaton na nga agpaay kada tayo amin. No ipaay na ti anak na kada tayo, dinto kadi si sasaga na amang tedmet kada tayo iti iso amin. Siya sinon to ti mangidarom kadagiti pinili ti Dios. Iti mismo nga Dios, inbilang na ida nga awan basol da. Siya sino nga rod ti mabalin a mangukom kadakwada. Ni Kristo Jesus anatay, saan laan na pagungar no di ket adda iti makannawan ti Dios, ket isu ti mangibabaet kada tayo. Anya nga rod ti mabalin a mangisina kada tayo ti ayat ni Kristo. Tiriribok, tirigat, ti panangidadanes, iti bisin, iti kinapanglaw, iti piggad wenno ti patay. Saan? Uray adda dagitoy, agbalaygi tayo nga agbalaygi, gapu keng kuana anagayat kada tayo. Ta sigurado ak nga awan ti makaisina kada tayo ti ayat na. Ti patay man wenno ti biag, dagiti angheles man wenno dagiti sabali a nangilangitan, nga agturay wenno panakabalin. Iti agdamaman wenno masakbayan, uray ti lubong nga adda tinangato, wenno ti lubong nga adda ditoy baba. Awan apulos kadagiti naparswa, a maisina kada tayo ti ayat ti Dios. Akukwa na tayo, gapo ni Kristo Jesus nga po tayo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Sinadaan kam Apo, nga agtungpal di bilbilin mo. Madaydayaw ti balikas mo, maitantanok tinagan mo. Maitantanok tinagan mo. Ti Apo at ako mga kada kayo. Basta kumamet kan ka. Iban na kay waraga,wag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Gloria ti may paaikan ka, o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, saan kayo amadanagan ken mariribukan? Mamati kayo iti Dios, mamati kayo met kanyak.
Ado ti pagyanan iti balay ni amak, ket inak mangisagana ti pagyanan nyo. Diyak ko maibaga daytoy kada kayo no sa napudno. Kalpasan ti papan ko panangisagana iti pagyanan nyo. Umay kay to alaen, tapno adda kayo met itiyan ko. Ammuyo ti dalan nga agturong iti papanak. Apo kinunan ni Tomas saan mi nga ammo no sa dino ti papanam. Kasano nga rod nga ammo mi ti dalan. Siyak ti dalan ken ti pudno ken ti biag. Awan makapan iti ama, no di magnakanyak, insongbat ni Jesus, itata am-ammo dakon, am-ammo yumatin ni amak, ket manipod ita, am-ammo ken nakita yon. Ti Ebanghelyo, ti Apo. Ado dagitay agsalsaludsod, ken mangkon kontra, daytoy nga tradisyon, haan lang nga tradisyon daytoy pamati kada tayo, a Romano Katoliko. Ipanay karkararag kadagiti minatay. Dako na naawang kanon ti serserbida no malagip yu din minsan nga tawen kalpasan ti misa tayo adda na ka megapon nga mangipukpok ka o nga teramiden tayo para laeng kadagiti si bibiyag ko nakaplakard da pay. Diyan mo nun nga pamati mo di jay naggapgapwan na. Kaya dalat ako mapan aramiden mo di jay kaya dan. Kukontraan da. No handa maawatan nga talaga, kinuray da tayo, no kurang ti panakaawat tayo deter aramiden tayo, talaga nga haan nga sumrek. No dagiti daduma ka sumursurot laeng ti tradisyon, mapandalaeng wen mapandamutan di Camposanton, manugkel kin agiyatangen, di jayan ngam no awan di na ununag nga pamati, kay papanan kadagiti panikarkararag kadagiti minatay narabaw. Iyaw awidan tayo, dagiti agaputi Manila sa bali al lugar, agawid da umay dalaeng no daduma haam mga di panay kararag umay da magpipiknik ijay ko adda pay dirabi pangkulinanaan ni manang ko ijay hospital di Agoo di agawid kami narabiyan kami ado ti agko concert di igid ti highway di anti Campo Santo ket us-usto ka di pamati us-usto ka di jay pannakaawat ti panay kararag kadagiti minatay. Alaalaan tayo ti social, iti humanitarian nga aspect. Umuna, bigbigan tayo, adagiti minatay tayo. Awan pala pamatid to'y humanitarian pala ang iti human katatao pala ang. Umuna, bigbigan tayo, adagiti minatay tayo. Taapaya, haan tayo nakita ti lubong. Haawan tayo dito lubong. No, haawan dananang kintatang tayo. No pimusay dan, kasano ko mga imay ka dito'y lubong, anya ka, nagbitak nga bulo. Ijay ka, tinga ti bakir ka, nagadda kalatan. No awan da lulong mo, nga nanang datatang kini, dananang kinitatang mo, adda ka nga ro dito'y lubong. Awan apulos. Dalulong tilulong mo, dalulong, aging gana tilulong mo, adda na tapasit da kanya tayo, ta iso, da nga ro tinagapuan ti, biyag tayo, nagnaan ti biyag tayo, tako na tayo, kasano ko mga imay ka dito lubong no, awan dalulong kinilulong mo, kadi jay, kuna tayo, ala human aspect pa ilaang dito kung kuna tayo, bigbigam kahanda ka nga pinisit, idi, bigbigam ata isuda, nagsakripisyo da paraking ka, para, no da kita katugangam, ori ka data katugangam, bigbigam ani katugangam, taad na asawam, nga anak na, ikararaga pimusa yan, bigbigan tayo adyan na imbag nga nakam, nga addada, tahan tayo nga naiparso dito'y lubong, no awan dagiti immun una at tao nga tayo. Da kayo nga adda na tawtawid na asan sa nikwa. Sino tinagrigrigat nga nagsakripisyo para kadagiti hanga dalulang yo, dananang datatang yo. Kaawan lakit ti gratitude di panoy puso mon gaputa pimusay dang kebs ko namlatan. Human aspect pa ila ang dijay, bigbigan tayo ang isuda, nagsakripisyo da, isong laklak aman tayo tata. Kadagiti tattao nga, nang tultulong king ka, iti pa nagbasam, dananang mo, datatang mo, dalulong mo, inlaklako dati tawid da, sa nikwada, tapnulaang makagridwar ka, makabasa ka, hamo nga tagbigbigan dijay, nga ibagadan nga nugaduma ka, gaputan na taydan ka, awanan ti serserbina nga ikararagan ida, haan lataa. Umuna aga pa ng bigbig kadagiti immun una nga nagsakripisyo anda.
Dagitay tao. Maikadwa, di pa nang bigbig kadakwada, maikadwa. Siyak mo't ang uray padi ak diyang ay dinaordenan akon kaawanan da amang kiniinang ko. Ada talo kakabsat ko nga tatartin kami ko mga ada talo nga natay nga ubing nga mamanong ko. Gregorio, Eusebio, ken Antonio tinaganda. Kaya di ada puot kong itudtudo dala ang ano sa dino tinakaikalyan data na ikali da itoy kung nadala ang di parte ti Campo San Tome. Kiisuda ore no kasjay da amang kiniinang ko ore anya ti obraet. No day time ko mga agdrive back. Kahang ko nga ibaga ano bigbigak mat nga isudan aka uray kas ano ti rigrigat da idi uray kas ano kinakapsot da idi inted damot ajay sakripisyo kin ayat da kada kami asa nga pulong anak da. Isugarod nga kumarit mo day di inang no damang dangran kada kami nat tumangsit taapaya gapungarod di ayat na kanyami. Hanna pa'y ma-realize nga madiji aramiden na no dadduman kumarit pa'y di konsentiren na gaputi ayat na nga rod iti anak na. Sugarod nga di ina nga kasla kumaina kumama nga manok nga nya na ganan inaan lumaban ano karitan da diyan kas di mat Una kapsot ti panagkita man ti dadduma nga bigbigag mo nga di ayat na kaimbuhos da kada kami. Iso nga no uray no agdrive back anya ti umuna nga ibagak amang inang kitkitaan daklat taa. Dahil titiriga na tata nagproblema ka nga padin tawan ni among kininam ka awam pay mapamu pagsangitan. Awam pay mapamu pagipulungan. Agmay sakan nga padi awan nga pulusan. Pan nakainam, pan nakakabsat mo, ibilag da ka pay. Handa ka pa nga, handa mari na, ti amo dalatan ka, superman ka, ay haan Di mo ati may sa kaiiliw ko, sunod at duma ko, nagkararagak, tunggal agnisa kanya ti ibagak, ti karkararagak ida, ano anyaman ti aramidak, anyaman dagiti ganwat nga pagkapsutan, kita endak, taapaya, ti namnamaakmat, nga kukwa ti Diyos mo, dagiti naganak ko, iso nga ibagbagak lata mo ti na ano daduma, kita endak lata, kas langay di pa nang ibilbilin da kadamanong kadamanang idi nga no daytay umaway dan ka nay kitaan nyo dagita addiyo nang nangagyo da nga sao nga adda assurance nan nga uray no handa kami mga tengtenglen akanayon nga adda assurance nan nga no adda mapasamak adda mangkit kita nga adda awan masapol adda mangkit kita iso ti kung kunak no daddumak alakit kita endak lata uray nakapsotak. Di mo ati lunging, iso nga, jak garod nga bigbigan ti sakripisyo da amang kiniinang ko. E di jay panangitid da ti biyag da kanya mga kastao, at da ako maayo, dito yung hangko bigbigan da jay katatao da, jay gapota timmao da. Iso nga rod nga, bigbigan we honor. Dagiti sakripisyo, dagiti inaramid da jay kaadadamat. Iso nga rod nga hantay, ama idinay, iti history tayo, iti panagbiag tayo, dagiti minminatay. How much more ka dagitay natayon nga linipat ti pampamilyada awanen makalagip na may karkararag alaki ilaklak aman tayo ida maikalo iti lubong ti pamati dayto nga papatay laeng ti bagi datayo nga dayto bagi tayo dayto mariri na tayo corporeal body ko na tayo ngam ti Diyos ti si bibiyag isuda dagiti kakabsat tayo, namnamaen tayo, sungor ti kunana nga addan to panagungar ti bagi ken ti biag. Isuda, si bibiyag danto, makipag-uri ka dahi ti bagi tayo, mapurify madalusan, nga makipagungar tayo. Iti ka maudyanan. Makipagungar to dagiti minatay tayo. Rinibo atawon ditoy, segundo laeng di langit kunana nga rod dayjayaan. Kasla nabayag ti panagkuna tayo dito ngam segundo laeng ijay langit nga addan to pananghusga nga datayo no makapudno kukuha na tayo nga rod ti Diyos. Who will separate us from the love of God? Kunana nga rod ni San Pablo. Sino ti makaisina kada tayo iti ayat ti Diyos? Kuna ni San Pablo. Nagpindas dito may kadwang maibasa niya. Anya dagitoy. Anya nga rod ti makabalin ang mangisina kada tayo iti ayat ni Kristo. Riribok, rigat, pan nakaidadanes, bisin, kinapanglaw, piggad, wenno patay. Saan uray dagitoy hanna tayo nga isina iso nga uray matay daytoy bagi tayo, sinanama tayo kaslan to kini Kristo ang nagungar. The glorified body of Christ, not bound of space and time.
Kada ito iti nga maawatan dagiti daduma nga mangisurusuro nga padpada nga agtata derti pulpito. Dillaw da nga dillaw, handa bigbigan di panagungar ni Kristo, nga da tayo makipagungar tayo keng kuana kasya ito ti pagbalinan tayo, tapaya bagina tayo ni Kristo, although we are not God, we are not gods. Ngam, no madalusan da ito ibagi, isunto ni jay makikaisa tayo. Iso nga uray ni patay, uray matay tayo dito'y lubong, tibiyag nga agnanayon, ti kararwa. Kinday ito'y bagi tayo, makipagungar to, isugar di jadi ulit-ulitin tayo not nga ibaga no tunggal agmisa tayo, ti misa ti natay nga anya ti kuna tayo, kararagan tayo akanayon, idekdeklarar tayo, profession of faith, iproklamar mo, ipaduyak-yak tayo ti pamati tayo, anya ti panang ipaduyak-yak ti pamati, lualwan tayo di mamati ak, anya di kunanad jay, addan to panagungar ti bagi, kinbiyag nga, ipadpaduyak-yak tayo dayjay. Addan to panagungar ti bagi, ken biyag nga ag nanay ti bagi tayo daytoy. Ken addan to biyag nga ag nanayon. Iso dayjay ti kungkuna tayo tapno nalatlatak nga awaten tayo. Iso nga apaya nga mapanda tugtog kelan dagita kandela, apaya nga mapanda kararagan dagiti minatay, apaya umuna bigbigen tayo ta addada nga nagbiag. No awan da nga nagbiag, haang ka na iparaswa dito'y lubong. Awang ka dito'y lubong. Kabsat mo, manong mo, nanang mo, tatang mo, katugangam, awang mo ti inasawam no, awan da katugangam. Naglagi pumlata data, nayon mo mga ikararagan. Dagita laklak amom tata, nagapo kadakwada. Maikadwa, di pa nang ibabaot da. Uray pa ino kunatayo, na siya akabigbigo kun anga, uray pa ino nakapsot da, alaun mo ti Diyos idan handa tayo nga panawan. Kitaan da tayo latta. Kitaan da tayo latta. Kung kunak nga rod ka dagay kakadwak na tayo, napangkay na nugkulan, taday ti may sa kaulilang lubos nga kadwami, di may sa natay mo ti inanan, napanyo kinita dagitay, apanyo kitaan dagitay, ikararagan da, ida, dananang yo, baka marigatan, kayo Nanyo pan bisitaan ida kayat yung ada kay ti bisitaan da ko na kumadida garod kayat. Ingka ibaga nga mamang papang kitaan nyo ti masakbayak. Tulungan da nga aglualaw tartarabayan da tapno maka napintas ti masakbayak ko na yung sino ti umuna nga tulong uray pa no espiritu dayta uray pa kuno ko na tayo nga alangan nga kabailan na kay nga panawan no naganak mo. No dadatoy han nakangar nga banbantayan. Hindi iti panarabay da. Gaputa tarabayan da tayo, ti obligasyon tayo, mangikarkararag kadakwada. Ikararagan tayo, tahabang nga agururi da di purgatorio ko na tayo, ti makadalos kadakwada, our prayers. Handan makapagkararag, natay dagarudan. Da tayo ti mangikarkararag. Da tayo ti akin obligasyon nga mangikararag kadakwada. Kamaudyanan na, bigbigan tayo lata da gito, haanda nga na po kao. Pimusay da iti baging ngamaan nga napukaw. Makipagungar to. Dananang kayo ni tatay, da espiritu da, makikadwadan to iti Diyos iti rupa, baka mauray da tayo pay. Iso nga damor nga ikarkararagan tayo ida, damor nga ibabaet tayo, daldalusan na latta kumano, at daman dagiti nagkapkapsutan da iti serbina. Kada iti na santo na misa, iti kadakkelan nga itad tayo, para kadagiti minatay tayo. Lagi pa nyo, sinuman. Apong ti apong yo, aging ka ti apong yo. Dagiti tao nga nangipakita ti ayat na kada kayo, imun unan nga pimusay. At damo dagitay nagbaling nga instrumento ni Apo Diyos tapno sumikil kayo. Nabiit la, kala siya kuma, nabiit la ang ni 13 years old ko, di matay ni tatang ko. Pimusay, nasakit at inakam ko, tawan ti ama, aging gana tatta. Ngam namnama nga uray di ipupusay na iso tinang patibker, iso tinang pa kuan kinhan na kama iturod nga baybayan. Sugurod nga tata na tipon-tipon tayo sapay ko maata pudpud no di pan nakaawat, di panangilagip tayo kadagiti minatay tayo. Pudpud no di pamati, ken panang bigbig kadagiti nga pimusay akakabsat tayo. Ala daytoy na santon amisa iso ti kadakkelan nga panay kararag, katanukan nga panay kararag kadakwada dagiti minatay tayo.
Na dapay basbasol da, alaan ko mati Diyos, pakawanan ko mati Diyos. Dagiti bagida, pagungaran ng to kuma, alaan na kumamot ti dinana, dagiti kakabsat tayo nga imununan. Iraman tayo mo, dagiti pimuspusay nga imununa, nga awan apulos ti makalagip kadakwada, takasapulan da unay ti kararag tayo. Tumakdar tayo, paduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak iti Diyos Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga, mamatiak met ken Kristo abugbugtong nga anak na kinapo tayo, at imaw ti aramid ti Espiritu Santo, inianak ni Santa Maria Berhen, nagtutuog ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansa iti krus, nataykit ni tanem, imulog iti ayan dagiti natay, nagungar ti maikatlo nga aldaw, imulis sa dilangit ket si tutugaw iti makannawan ti Dios Ama aman nakabalin amin. Agapunto sadya nga umay mangukom kadagiti si bibiyag ken kadagiti natay. Mamati ak met ti Espiritu Santo. Patsek met ti Santa Iglesia Katolika. Ti panagrerinnanod dagiti sa santos. Ti panakapakawan dagiti basbasol. Addan tumet panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Agkararag tayo iti si bibiyag a Dios anamarswa kada tayo. Nga agbiag ken agragsak di natay baybayan amatay ngem pabaknangen na tayo iti biag nga agnanayon kumararag tayo ket iti tunggal panggep kuna tayo apo ti biag denggem dagiti tattaom. Agpaay kadagiti minatay ti pamilya ken gimong ni. Apoy nayabamida nga anak mo, babaen ti bunyag, ket pakiranudem kadiidan iti agnanayon na kapyam. Dawaten mi ken kaapo. Apo ti biag denggem dagiti tattao. Agpaay kadagiti agsagsagaba iti sakit ken kinapanglaw. Agpatingga ka din apo iti panagladladingit da. Ket maragpatdan iti nananay a kapya. Itaken iti agnanayon. Dawaten mi ken kaapo. Apo ti biag denggem dagiti tattao. Agpaay kadagiti agladladingit. Kapoy ti papatay ti maysa na pateg kadakwada. Iyaon mo kadida, apo iti daytoy akasasaad da. Ken kami da iti namnama. Pinaneknikan ni Apo Jesus kada kami. Babaen ti panagungar na. Dawaten mi ken kaapo. Apo ti biag denggem dagiti tattao. Agpaay kada iti ulila ken balo. Kam kadida apo iti kiret ken pigsa. Amang saranget kadagiti panubok ti biag. Dawaten mi ken kaapo. Apo ti biag denggem dagiti tattao. Agpaay kada kami ngay may mangilagip kadagiti minatay ni. Masarakan ni kumaapo ti ayat mo kada kami. Babaen, dagiti tattao amang iburay ti biagda kada kami. Dawaten mi ken kaapo. Apo ti biag denggem dagiti tattao. Dios nga amami, agyaman kami ti paniklet mo kada kami ti biag nga agnanayon, babaan ti panagungar ni Apo Jesus sa Kristo. Isagana na kami a dumatagtoken ka, babaan ti panangtulong mo kada kami, amang tungpal kadagiti bilbilin mo, dawatin mi daytoy gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Bendisyonam o Apo, daytoy daton mi. Itinagan ni Jesus, isakot mi ken ka. Di Santa Misa, idaton mi ken ka. Denggem kada po, aram
tayo kakabsat tapno datayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awaton na kumadag iti adaton kadagiti imam. Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo makikaysakam ken Kristo iti daytoy na indaklan a sakramento. Kitaem kada si aayat dagitoy daton mi ket alaem ka din na mairanod iti gloria ti anak mo kadagiti kakabsat mi apimmusayen. Gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Asa kumami. Itag-ayo dagita puspuso yo. Nagdada na si tatagay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karigat rumbay. Pudno unay may ikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kat agnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi isu sinagaban ni patay tapno saan minto na sagabaen ti agnanayon nga ipapatay iti kinapudno na kinayat na nga isulaeng ti matay tapno di agresat adakam amin agbiag kam kuma nga agpaayken ka anansata makidanggay kami kadagiti angheles ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin a parswa. Ti langit ken dagan napno dayti pakaidaydayawang Hosana iti kangatwa madaydayaw ti umay tinagan ti Apo Hosana iti kangatwa. Pudno unay Apo abiig ka kinasanto kat sika ti gubwayan ti amin a kinasanto dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritom amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamat akalpasanday di pa nang rabiida na ngalay ti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kinin ka panagungar, ina kamin salakan, sika nanubot ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami makirano iti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada po ti iglesia manaysak na piti sangalubungan ket parayrayom tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi pimmusayan.
So da nga inayaba mapimmusay dito'y alubong, babaan day di pa nagbunyag da na iranod dati ipapatay ni Kristo, mairanod da kumamet iti panagungar ni Kristo. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat may maturog asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kamto keneng gasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka ditoy daga makikadwa kamto kadmet kadakwada nga mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy meken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Mintay umararaw iti ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumati naagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumati nakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam daldaw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon ngal daw, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, nga umanugot ti sulisog. Salakan na kamto iti dakes. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdem kada siya ayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukwam tituray ti panakabalin ken dayaw ti agnanayon na dinto agsarda. O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya ngaggapo kanya ti tedko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumamet. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kordero ti Dios sa maikat kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios sa maikat kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios sa maikat kadagiti basbasol ti lubong itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak amti may sala nga sa mapaimbagton ti kararwa.
asim erayat inakinalek kuya suko karugo Diyos amukin ka pinagdawaten ay tu'y hanipin mo lang ingkakat ibinin alain ka taramain alain ka saranain tapno ang talinay na mulain karuto Diyos amukin ka inakdawaten ay tu'y hanipin mo lang ingkakat ibinin alain ka taramain alain ka saranain tapno ang talinay na mulain nagita imang ipatay mo ukawin sipket ibiyag mo kasi kalaeng di maggusto nga ako inaot Kung mararag tayo. Apo, ipaayo mo kad apo, tadagiti pimusay nakakabsat mi, anang ipaayan mi, tiday ti sakripisyo ti misa, makastrek dan ti taeng tilawag ken kapya, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Agparintumeng tayo. Ikararagan tayo, ti nagitimin minatay tayo, nangaro na dagiti na idato ni tiday ti na santuan amisa, para iti panagwayaway da. Amami ngadat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itlem kadakam tel daw ditoy ti kanenmi ti patinayong ngal daw. Bakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, dinakammet baybayan, ngumanugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti addaken ka, sikati na inggasatan kadagiti amin na babae, na inggasatan met ti bunga ti tiyan mo, ana Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, kakaasa na kami yung managbasol. Itaken ton oras ipapatay. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kasirpunganay kastamet itaken tagnanal nga wanting gana. Apo, ipaay mo kat tibadang ken kaasim kadagiti kakabsat mi apim mo sayen, nadapay dagiti han nga napakawan nga basbasol da, ited mo kat ti pammakaan kadakwadan, ket alaem ko mga idan nga agtalinaid iti den nam dawaten mi da ito gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Apo itdem kad kadakwada ti agnanayon a panaginana. Kahit perndagan kadakwada tilawag nga wan patinggana. Aginanada ko man iti kapya, Sapay kumata. sapay kumata ti kararwada, ken ti kararwada giti amin na pimusayan, aginanadan iti kapya, sapay kumata kasta. Ti Apo adda kumakada kayo. Asa kumama. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasin ti na santon amisa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Aldaw panagyaman tayo kakansat, yaay ni Jesus Diyos tayo kinayat. Ado nga aldaw di naglabas kanya, ngem day tuyen di mangten kunuan.